Halo guys, balik lagi di channel FTP. Kali ini kita akan unboxing dan review sedikit dari produk ini ya guys ya. Kita langsung buka saja. Ya, jadi ini adalah produk kaos kaki. Teman-teman bisa lihat ini adalah kaos kaki dari Yonex SSMP 1864 SMS True 3D True Dry Match Plus, warna abu reguler. Jadi ini yang agak panjang ya guys, saya akan buka sedikit. Oh ini saya liatin dulu belakangnya. Ini special knitting technique allow freedom to movement with normal support and fitting partner. Ini juga ada ininya juga guys, upper secure arch and sole support firmness and comfort true dry ya. Ini ada cara penyuciannya 30 temperaturnya 30 derajat, jangan dipakai pemutih, jangan disikat, jangan digosok, tumble dry low, do not dry clean, dry in shade. Oke, ini cantik banget ya. Oke, di sini tulisannya green ya, hijau, teman-teman bisa lihat kodenya. Oke, ya saya nggak akan buka dulu guys ya. Jadi ini sebenarnya ini adalah favorit saya, kaos kakinya True Dry. Ini saya beli di harga 40-50 ribuan. Terus di sini ada promosi juga, ada harga promo dari Ditek. Teman-teman bisa dicek aja di toko merchant Ditek di Jakarta. Jadi saya bisa beli seharga 40.000, lumayan murah guys. Oke, sebelumnya saya juga sempat beli yang Yonex yang 3D ya, 3D yang seperti ini guys, 3D Ergo Shock. Ini sama-sama panjang, cuma saya bandingkan dari kualitasnya, ini agak lebih licin, terus panjangnya agak lebih pendek ya daripada ini. Sini bisa dilihat walaupun ditulisnya 25-28 cm, cuma saya gunakan itu agak lebih pendek, jadi nggak terlalu panjang. Untuk masaknya hampir sama ya guys ya. Ini saya rutin gunakan seminggu sekali atau 2 kali. Masa karet di sininya ya guys, untuk di atas itu 6 bulan masih bisa bertahan. Setelah itu mungkin udah agak kendor, atau saya juga nggak ngerti apa emang masa karet emang sekitar 6 bulanan atau karena salah perawatan penyucian yang saya gunakan. Karena saya biasanya ya nyuci direndam, saya tinggal biasanya saya taruh dulu setelah saya pakai 2 hari 3 hari baru dicuci, direndam. Setelah nggak direndam manual, nggak pakai mesin cuci, makan waktu saya rendam 3 jam 2 jaman, terus dijemur di matahari. Saya nggak tahu itu caranya benar apa enggak. Jadi kualitasnya ya seperti itu guys ya. Jadi saya pernah gunakan ya, ini setahun pasti saya beli backupan udah 1 atau 3 kaos kaki biar ini lebih awet.
masanya. Cuma saya emang lebih suka kaos kaki yang seperti ini guys, walaupun masanya emang nggak bisa bertahan lama. Oke, itu aja yang bisa saya infokan dari produk kaos kaki Yonex SMP 1864 SMS warna green dengan panjang reguler 25-28 cm, True 3D True Dry Match Plus. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk support, subscribe, like, comment, and share. Terima kasih.